muaj ib hnub no poj niam tau los teb los thiab. Cas Maiv Nyiaj txawj hlub yus luaj thiab ne. Cas yus ib txwm muaj ob tug poj niam, ib tug no khiav kiag mas yus kho siab li. Hnub no mus nrog Maiv Nyiaj pw dua, ua rau kaj siab lug xwb, Maiv Nyiaj mas cas yuav txawj luaj li thiab, ua rau yus mas lub siab kub lug nws xwb ne. Tos li nws tsov tom kav tsawb no tuaj thab tau mas nco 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 li thiab. Koj niam, koj twb los los? Cas koj mus teb koj los lig luaj thiab na? Kuv twb los zaum no tos koj ib pliag no. Laus, sawv no koj soj. Dab tsi na? Koj mus dab tsi los no? Koj mus dab tsi los no? Koj niam, muaj niag pog laus puag nram qab zog lawm nkhaus nkhaus, muab lawv cov niag qaib los tshuaj tuag tas li ces lawv ua plaub, sib ua plaub yuav sib tua, kuv mus hais plaub ib hnub no los. Koj mus hais plaub xwb tiag na? Mus hais plaub los sab tshaj li kuv mas. Es koj mus hais plaub zoo no los? Zoo cas na? Twb lub qhov ncauj liab plaim nyob rau ntawm koj lub qhov ncauj no ne. Tus no. Tshuaj liab plaim no ne. Os, nco qab koj niam. Koj txhob nkag siab yuam kev tias kuv mus tham hluas nkauj na. Tsis yog qhov no, kuv tsis tau qhia koj ha. Tas kuv los txog puag tim kev tiag na, pom muaj ib tug me nyuam kab yau, me nyuam ntxhais thiab. Es cas ib thaj tshuaj ntsej muag dawb paug di ncauj liab plaim a. Ces kuv los pom kuv txawm luag luag kuv txawm mus thab nws tias, me ab, cas koj yuav thaj tshuaj haib luaj zoo nkauj luaj na? Kuv txawm mus tawb tawb nws ces nws tseem muab kuv hnia ib pas qhov no ces cia liab ploog qhov no na, kuv tsis nco qab saib xwb. Koj txhob dag laus. Koj puas paub na, Maiv twb khiav Maiv lawm na, tshuav kuv teb ib leeg no yog koj tus poj niam xwb na. Es koj yuav tsis tseg koj lub siab no thiab, koj tseem yuav rov qab mus deev hluas nkauj thiab los? Koj tseem pom tus hluas nkauj qhov twg zoo tshaj kuv thiab na? Es tej lub qhov ncauj na yog qhov ncauj hluas nkauj xwb na. Me nyuam yaus yuav mus tha tej tshuaj liab qhov plaim li koj los cas lawm? Cov me nyuam yaus ntawd, cas tsis txiaj nws tseem hnia kuv qhov no thiab. Koj puas qhia los? Koj txhob dag li koj na. Koj tus hluas ntawm koj, koj. Tiag tiag mas me nyuam yaus, dag li koj. Me nyuam yaus hnia koj niam na, kuv tsis tau tham hluas nkauj na. Hauv peb zos no koj twb paub tsis muaj hluas nkauj na, kuv tsis tham na. Nkag siab kuv thiab mas. Koj txawj hnov ntxhiab hluas nkauj tsw, koj mus nrhiav koj xwb na, koj tus neeg ntawm koj na. Kuv hais plaub los xwb koj pom nkag siab koj tsis ntseeg, wb nug tus pog laus pub nrad. Pog laus niam nrog koj mus tham hluas nkauj los cas? Kuv mus hais plaub, koj mus hais plaub no ces koj mus tham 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 hluas nkauj txaus ces koj mam los hais koj rooj plaub xwb puas yog? Tsis tau tham tiag tiag no no me nyuam yaus na, yog neeg laus tham hluas nkauj lawv niam hnia kuv tej no los kom koj pom muaj teeb meem no li cas na. Tej no tsis muaj hluas nkauj hnia, tso siab kuv hlub koj. Txhob dag li koj, kuv tsis ntseeg a. Koj twb paub tias Maiv khiav lawm tam sim no kuv tshuav koj thiab, koj paub tias koj tus kuv hlub tshaj plaws, kuv cas muaj ib pluaj siab mus nrog tau ib tug poj niam sab nraud pw na. Lawv txawm nrhab cia kuv ntawd tias, los no ua no los kuv yeej tsis ntsia li ho, vim yog kuv hlub koj ho, kuv tsis tham hluas nkauj no kuv nyoo kiag li ho, kuv ntxub tshaj cov niag poj niam uas deev hluas nraug thiab cov niag txiv neej mus deev hluas nkauj ntawd, kuv ntxub ntxub, kuv tsam no kuv tsis nyiam li os. Dag dag koj, koj tus ntsej muag koj. Nkag siab ua koj niam thov txim na. Txhob chim chim, lwm zaus mam tsis pub muaj li no li os. Ntseeg kuv mas, lwm zaus tsis pub muaj no mas txhob chim no los. Txhob chim. Hnia kuv. Chim siab. Qias neeg, qias neeg koj. Twb tsis tau muaj dab tsi, qias neeg yog me nyuam yaus hnia tej no. Me nyuam ntawd mas zaum kuv ntsib mas kuv muab nws ncaws kiag ua no. Ua koj nkag siab kuv yuam kev. Kuv tej khwv li khwv mus ib hnub teb los txog los pom koj ntsej muag liab qas plug li no. Lwm zaus tsis ua, me nyuam yaus no mas cas mus nim ntxub, kuv hlub koj los txhob chim los. Tsis ua tsis pub muaj no. Es koj kawm mus tsev. Pub muaj li ho kuv twb tsis tau ua. Es koj niam tuaj tib tug nrov ntsis, koj muaj dab tsi na, nyuaj siab qhov twg kuj tham rau kuv mas. Niam pov, nyuaj nyuaj siab tas zog li os. Lub neej no ces tsis pom qab yuav ua cas li lawm. Tsis muaj chaw sab laj, tsis muaj chaw rau kuv rau pa li, kuv thiaj li tuaj tham pem rau koj xwb os. Hnub niag ib Hlau tias Hlau yuav mus nrog lawv hais lawv ib rooj niag plaub nram qab zog nrad no ces Hlau tawm tuaj lawm lawm ces kuv tshuav qhov nyuag teb zaub es kuv tseem mus kheej qhov nyuag teb zaub no. Kuv twb mus ua kuv teb ib hnub ces kuv los txog ces Hlau twb xub los txog kuv, ua cas kuv los tshwm plaws xwb, kuv ntsia na, Hlau ib sab niag qhov ncauj tom no diab ploog ib lub niag voj qhov ncauj poj niam pleev tshuaj na, diab ploog ces kuv tseem pais noog nws mus hais nws ces nws yeej tsis lees li tiag. Nws tias nws yog me nyuam yaus, nws los pom ntxim hlub, nws los hnia lawv xwb, tsis muaj dab tsi li lawm ces nws yeej peev xwm tsis lees li ces kuv hais cas nws tsis lees ces chim chim kuv siab. Kuv xav hais tias Maiv twb khiav Maiv lawm, es Maiv twb tsis nrog wb nyob lawm thiab hauv zos no los Maiv kuj tsis nyob, ho hauv zos no los twb tsis muaj hluas nkauj qhov twg coob thiab na. Es yog nws tam sim mus nrwb tau hluas nkauj qhov twg tham lawm thiab na niam pov. Yog nws txawm tom Hlau ntawd ces xyov li os. Ua cas muaj hluas tsis paub xaus li, 8 9 10 tus poj niam, tsawg tus me hluas nkauj los yuav muab tham txhij tham txhua es. Thaum tsis tau ua nom ua tswv los zoo li ntawd, nim no ua los yeej zoo li ntawd li. Kav liam ua siab loj mog. No txiv neej ua hauj lwm ua nom ua tswv ces yeej zoo li os, tsuas yog nws txhob mus tham luag poj niam xwb mas. Ua siab loj es tej thaum ho nyuaj nyuaj siab los kuj ho tuaj tau pem kuv, tuaj nyob ib tsam ib chim kom xam chim tej no. Yog nyob nyob kuv ho ntsib nws lauj no los kuv mam li ho hais rau kom txhob ua ua li thiab. Ua ua li, tej niag poj niam twb lawm tag tshuav koj ib leeg xwb. Pheej ua ua li ces tsam koj kho kho siab koj qhov qaug zog tsis xav nrog nws ua nws lub neej thiab. Niam pov, yog hais tias nws lam tham tej hluas nkauj tom tej tsis muaj txiv ces ua ib qho hais thiab os. Txawm txhaum plaub los nyaj yuav poob me ntsis nyiaj xwb, yuav tsis poob ntau cuag luag tej poj niam. Yog mus tham tej poj niam ces kuv los cia li txaj muag thiab. Yuav mag luag hais ho poob nyiaj los ntshe luag yuav nplua ib teg nyiaj ntau ntau hab ces kuv nyuaj siab thiab kuv ho txhawj qhov no kawg li tiag. Txhob txhawj txhob nyuaj siab mog, nyuaj siab los tej thaum nyuaj nyuaj siab tsis pom qab mus qhov twg los kuj tuaj tau pem es tuaj tham ib chim ib tsam ces mam ho rov qab. Ces nyob nyob yog kuv ho ntsib nws lauj no los kuv mam hais rau kom tsis txhob ua li ntawd lawm, kom ho coj tus thiab ho xyaum txim txiaj thiab. Niam pov, tos lawv tias tub ntsoj tub ntsuag, tsis muaj niam muaj txiv qhuab tsis muaj niam muaj txiv qhia ces ua tag los ua dua. Nim no tshuav nej cov ua laus xwb ces tuaj tham qhia nej, nej ho ntsib ces nej ho pab ntuas ntuas thiab pab hais rau Hlau thiab. Ua ntawd mas tsis pom qab nrog Hlau ua neej tag nrho li lawm thiab. No kuv tuaj tham no qhia koj, kuv yuav rov qab mus tom tsev os. Ua li os, niaj ntuj los los nag tsis nyob ib pliag noj tus mam mus na. Kav liam, nyob twb tsis tshua deb thiab ces nyaj mus ib nyuag pliag txog tsev los. Ua ntawd, mus tuaj nawb. Kuv ntsib nws kuv mam hais rau. Ua ntawd na. Mus tuaj. Hlau, Hlau, 8 9 10 tus poj niam lub neej twb tsis tiav li los cas tsis xyaum txim txiaj li os ntuj. Ua cas yuav mus ua, yuav ua kom tuag kus li los cas lauj. Tshuav tib tug ntawd tus ruam tshaj plaws thiaj nrog koj nyob xwb os, thiaj li tsis tau ua dog ua dig nkaus xwb. Koj nyob hauv tsev xwb los? Koj tuaj los phauj? Zaum. Koj tab tom yuav los nag li os. Koj tuaj no muaj dab tsi na? Me ntxhais, kuv tuaj no ces kuv txhob txwm tuaj nrog koj tham peb los. Kuv tuaj hais koj tias kuv pheej hnov neeg zej zog hais tias koj twb los muaj neej tag no los koj pheej tham tham hluas nraug li no ne. Es koj deev ib niag Hmoob tuaj kev deb tuaj no na. Yog phauj, tej ko ces lus paj lus cua xwb, kuv yeej tsis tau ua li ntawd li os. Kuv los yuav dub es dub hlub kuv, kuv yeej tsis ua li ntawd ib zaug li os. Thiab yus yeej tsis muab yus tus txiv lub taub hau tsuj rau hauv av ib zaug li mas phauj. Yus ntshe koj lam hais xwb pob, neeg zej zog hais tias koj ua dog ua dig es koj lam tau lam tham lam tau lam deev hluas nraug li no. Kuv hais koj me ntxhais, yus los ua neej tiag tiag lawm txhob ua li ntawd nawb. Yus los yus ib qho los ua neej tiag tiag, tej txiv neej luag tsis nyob lawm los txim txiaj hlo lawm, ua niam tsev khov kho zov vaj zov tsev, ua siab ncaj siab ncees os. Cas koj pheej ua dog ua dig txhob ua li ntawd ho. Koj niam koj txiv tsis qhia koj los cas? Txhob ua li ntawd os, koj tsis txawj ua tsis txawj coj na. Koj ua ib tug neeg nyob yooj yim na, luag tuaj luag ib qho tuaj, luag tuaj daj daj deev koj, ua luag rov luag lawm, koj lub neej puas tag, thaum ntawd koj lub neej koj tau kev cob cuab. Txhob ua li ntawd nawb. Koj mas koj tsis kam qhia kuv mas, tab sis kuv twb paub os. Kuv paub tag li lawm ho me ntxhais, kuv thiaj tuaj no txhob txwm tuaj hais no rau koj xwb os. Phauj, yeej yog li koj hais thiab mas, tab sis niag Hmoob tuaj kev deb tuaj ntawd, nws nyiam kuv xwb os, kuv twb tsis nyiam nws li os. Kuv hais li no los yam koj twb ua los zoo nkaus koj pheej tsis lees, koj pheej hais li koj txhob ua lawm os. Kuv lam tuaj hais li no rau koj xwb, kuv ntsia zoo nkaus tsis muaj niam muaj txiv nyob qhov twg qhia koj li. Cas nej cov hluas nim no es tus twg los tus ua dog ua dig, tus twg los tus ua dog ua dig es tsuas pom deev hluas, tsuas pom ua dog ua dig, twb muaj cuab muaj yig muaj txij muaj nkawm los pheej ua li ntawd na. Es kuv thiaj hais xwb os. Yus hluas hluas li koj es lawv hlub hlub yus, yus txim txim txiaj, yus lub neej thiaj tshav ntuj hos. Lawv tsis nyob kiag lawm yus ua dog ua dig ua no ces thaum lawv paub ces lawv tsis hlub yus lawm as. Ua ntawd phauj, kuv mam li ua li koj hais os, thiab kuv mam li tsis deev hluas li koj hais os, kuv yeej tsis tau ua, tab sis tej ntawd lawv lam hais rau koj xwb os, yeej tsis muaj dab tsi li os. Ua ntawd kuv tuaj hais peb los li no rau koj xwb, ntuj los nag lawm es kuv yuav mus tsev thiab, tsis nqa kaus tuaj thiab ntawd na. Li ntawd mus koj tuaj phauj. Cas yus nyob yus vaj yus tsev los nrua hnov nrua tau qhov nrov ntwg tuaj rau yus li tsev lauj. Los nag tag mus no tsis mus hauj lwm thiab. Txhob txib kuv ces twb yog los ho. Ua, Pov, los nag tag mus no es koj tseem muaj tsi thiab na? Ua, kuv yuav mus tom dab laug lawm. Es koj ho yuav mus dab tsi thiab na? Lawv tseem hu kom kuv mus nrog lawv tham nyuag qhov hauj lwm puag nrad na. Los, no ces twb ntsib koj no los ces tham ob peb los rau koj es. No koj poj niam na, nws nyuaj siab tuaj tham tham rau kuv tias xyov koj niag niam yau los twb khiav lawm twb tsis nyob li hauv zos no twb tsis muaj hluas nkauj leej twg los cas zoo nkaus koj pheej mus tham tau ib tug hluas nkauj qhov twg es hnub ib koj los ces nej niam sib tawb sib tawb es ntsej muag liab plwb ploog li. Es qhov niag lo ntawd ces ntshe yog lo hluas nkauj tha di ncauj es lo koj tej ntsej muag liab tag li no. Nws nyuaj siab es txhob ua li os. Koj cov niag poj niam twb tsis muaj ib tug coj zoo li, ua dog ua dig, lawv twb lawm tas, tshuav tib tug no ruam ruam thiaj nrog koj nyob xwb es txhob ua li na. Yus twb tau ua tswv zos lawm os. Ab yog niam Pov, tej niag ko ces cov poj niam lawv khib khib lawv nkag siab yuam kev lawv lam chim lam hais xwb. Kuv ces yeej ua neeg zoo los ntev na, txij thaum niag tsov tom niam yau Maiv muab kuv coj mus tua ib lwm los ntawd ces kuv yeej ua neeg zoo hlo lawm, hluas nkauj ces yeej tsis tham li os. Ces qhov niag nws pom es hnub ib nws pheej chim chim ntawd ces yeej muaj tseeb li nws hais mas, tab sis qhov niag tham hluas nkauj mas yog nws lam hais xwb tsis muaj tseeb os. Twb yog kuv tuaj mus hais plaub los txog tom kev ces tseem muaj ib tug me nyuam ko yau tod, me nyuam ntxhais na ces pleev qhov peeb ntsej muag dawb dawb diaj thaij di ncauj liab liab ua si tod ces kuv tseem saib ntxim hlub ces kuv tseem mus nrog nws hais lus tawb tawb nws ua si no ces me nyuam ntawd muab kuv hnia ib pas no ces kuv tsis nco qab saib ces txog tim tsev ces nws los pom ces nws cia li xav tias kuv mus tham hluas nkauj, es ntshe yog kuv mus nrog nkauj sib hnia los nkauj hnia es thiaj zoo ntawd xwb no ces nws cia li chim rau kuv xwb na niam Pov, nws cia li muab kuv ntaus ua heev, kuv twb hais nws twb zoo siab na es nws tseem tuaj tau txais rau koj tseem tuaj cem cem rau koj thiab los. Nws tsis yog cem os, tuaj twb tug me ntshau ntshai nyuaj nyuaj siab, zoo nkaus li nws tu tu siab ntshau ntshau xwb os, nws tsis cem. Ua rau nws tsis pom qab nyob kiag li, txhob ua li ntawd los. Yus twb tau los ua ib tug coj lawm xyaum ua zoo thiab na. Yuav yuav poj niam ob peb tug los twb tsis khov li, ua dog ua dig tshuav tib tug ntawd xwb mas koj hlub thiab os. Txhob ua hluas na, kuv hais no rau koj xwb os. Ua li os, txhob nyuaj siab, tsis muaj teeb meem dab tsi li. Poj niam na tseem siv tuaj taug xaiv kiag rau niam Pov thaum twg thiab no. Yus tau ntse tshaj qhov no, tsis ntse qhov no mas poj niam paub thiab lauj. No mas tuaj ceev faj tsis pub leej twg pom thiab na. Hnub ib cas Maiv Nyiaj muab kuv hnia teb qhov no kuv txawm tsis nco qab xav txog daim di ncauj. Maiv Nyiaj twb hnia ib teg kuv hauv no thiab, zoo qhov kuv hnav tsho npaug mus txog tsev poj niam tsis pom kuv mus da dej ntxuav tag xwb. Maiv Nyiaj, koj saib hnub no lub ntuj los nag xauv npo li no mas tsis muaj neeg tuaj ntawm tej qab vaj tsib taug no, wb mas tau zoo nyob tau zoo pw ua si na. Los nag xuab xuav no mas nrog koj nyob no mas kaj siab ntsig xwb. Yog mas hlob, lub ntuj los nag no, cua nplawm ntxiag nplawm ntxiag no thiab, zoo sib puag pw li yom. Yog mas, qhov tas twb nyuam qhuav pw kiag hauv tawm plaws los no, tiam sis mas kuv tseem xav rov qab pw wb so ib nyuag pliag no kom kuv rov qab muaj zog wb rov qab pw hauv. Li ntawd mas. Nyiaj, hais rau koj, txij hnub no lawm tod ces koj lub cev yog kuv li xwb os. Koj ces xav tias yog kuv ib tug poj niam kiag los yog li na, tab sis yog tsis tau pub leej twg paub li xwb os. Thiaj hais rau koj na, hnub twg yog dub rov qab los na, tsis txhob pub dub nrog koj pw li, thiaj ua phem phem rau nws, kom nws tsis yuav koj ces nws muab koj nrauj ces kuv yuav kiag koj mus nrog kuv nyob mus ua kuv tus me niam yau ntag na. Kuv tiag mas hlob. Tiag hos, kuv hlub koj heev li os tam sim no. Yog tias kuv ntawd rau dub, yog dub tsis yuav kuv, yog koj tseem tsis yuav kuv mas kuv qhia rau neeg ntiaj teb kom lawv paub es kom koj txhob tau tsis zoo ua kiag. Ua li kiag los mas. Kuv ces hais kiag tias yog koj nrauj tau dub ces kuv yuav kiag ua koj, kuv yuav koj ua kuv tus me niam yau xwb no ho, vim rau qhov tias tam sim no na, kuv hlub koj tshaj plaws na. Xav tsis txog hais tias koj yuav qab tag npaum no thiab koj yuav yog tus uas poj niam. Kuv twb xav tias kuv niag niam yau Maiv ntawd heev tshaj no koj tseem heev tshaj nws thiab na. Nej cov neeg nyob ntsia no mas cas tau ua tuaj mas ua ti txha tshaj li na. Yog mas hlob, txawm tias tus neeg dub muag txig los yeej muaj ib qho luag ntxhi, nws tus thiaj ntshaw yus thiab os. Nej mas yog cov lawv tias dub muag txig nrog kua zig no tiag. Yog mas. Hlub tshaj li. Los nag xauv npo no xwb tsis muaj neeg tuaj li. Koj khawm khawm tham tham mus tham los no zoo nkaus li zoo nkaus qua no, rov qab mus hauv tsev tua ib qho. Li ntawd.